Zorgverzekeringskantoor Hulanda Karibense a tuma nota di informenan entre otro riba retnan sosial tokante posibel infekshon ku Covid 19, e asina yamá coronavirus, na e partinan franses den Karibe, Sint Maarten i Sant Bartolomé. Outoridatnan lokal di salubridat a pone dos pashènt involukrá den isolashon na Hospital Louis Constant Fleming na Marigot, Sint Maarten. Outoridatnan franses a konfirmá e kontaminashon i isolashon di e personanan afektá. Gerente di e Programa di Kuido i Hubentut na Hulanda Karibense di Ministerio di Salú, Bienestar i Deporte huntu ku RIVM ku debido atenshon ta sigui tur desaroyo na Hulanda i Sint Maarten en konekshon ku e situashon aki. Lo tene aseguradonan di ZVK na altura di desaroyonan i posibel konsekuensia pa nan transladonan médiko pa parti franses di Sint Maarten. Ainda no tin motibu pa suspendé translado médikonan aki. Ta pidi aseguradonan pa sigui informashonnan duná pa outoridatnan di salubridat i di nan respektivo entidat públiko di aserka.